Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi pada pagi ini salah satu daripada nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna, yaitu nama Allah Al-Musa'ir. Nama Allah Al-Musa'ir barangkali semua kita setuju dia adalah salah satu nama Allah yang tidak begitu familiar, tidak begitu dikenal, tidak begitu terbiasa bagi umat Islam Nusantara, kecuali orang-orang tertentu. Al-Musa'ir. Al-Musa'ir maknanya Allah lah yang menentukan harga. Allah lah yang menentukan nilai sesuatu, termasuk menentukan harga. Mungkin ada di antara kita yang menyalahkan. Harga barangan sekarang ini naik, jangan dimarahi, itu kerja Allah. Nah, macam mana kita memahami Allah itu Al-Musa'ir? InsyaAllah melalui nota yang Ustaz kirim dan tertera pun di dalam kitab Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna pada nama Allah yang ke-93, kita akan tahu apa maksudnya Allah itu Al-Musa'ir. Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah. Kita langsung membaca nota yang Ustaz tulis sebanyak 7 halaman, 7 muka surat A4. Kita langsung kepada dalil. Sebab nama Allah adalah tauqifiyah. Terhenti sebagaimana yang Allah namakan dirinya atau sebagaimana yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namakan. Dengan kata lain, nama Allah tidak boleh kita reka-reka. Kalau tidak boleh kita reka-reka, kita akan tanya apa dalilnya Allah itu Al-Musa'ir. Ini dia. Dalam hadis sahih riwayat Imam Tirmizi daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya, qala si'ru ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah sa'ir lana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innallaha huwal musa'ir. Ini dia poin penting.
Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha huwal musa'ir." Sesungguhnya Allah dialah yang menentukan harga. Al-qabidul basitur razzaq. Wa inni la arju an alqa rabbi wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimazlamah fi damin wala malin. Terjemahannya, harga barangan meningkat mahal pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka, para sahabat berkata, "Wahai Rasulullah, tolong Tuhan tetapkan harga untuk kami. Tolong Tuhan, ya Rasulullah, tetapkan harga untuk kami." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya Allah, dialah yang menentukan nilai atau harga. Sesungguhnya Allah, dialah penentu harga. Dialah yang maha menahan rezeki seseorang. Dialah yang maha melapangkan rezeki seseorang. Dialah yang maha memberi rezeki. Sesungguhnya aku mengharap kelak aku berjumpa dengan Tuhanku dalam keadaan tidak seorang pun menuntut di atas kezaliman yang aku lakukan, baik dalam hal darah dan tidak pula dalam hal harta." Jadi merendahkan harga, meninggikan harga itu bukan urusan aku. Aku bimbang nanti bila bertemu dengan Allah, ada orang menuntut daripada aku. Hadis riwayat Tirmizi dan derajatnya sahih. Setelah kita tahu Al-Musa'ir salah satu nama Allah, kita ada kewajiban lagi. Apa kewajibannya, Pak Ustaz? Ada dua lagi kewajiban kita. Bukan sekedar Al-Musa'ir. Sudah tahu lalu kita merasa lega? Tidak. Ada dua kewajiban lagi. Sebab kewajiban kita terhadap nama-nama Allah ada tiga. Mesti tahu itu nama Allah, contoh Al-Musa'ir. Yang kedua, mesti faham makna Al-Musa'ir. Yang ketiga, kita hendaklah bersikap atau bertindak sesuai dengan kehendak nama tersebut. Ini semua Ustaz dah jelaskan dalam mukaddimah kitab Al-Asma'ul Husna. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah." Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Apa makna siapa yang memeliharanya? Ada 3. Peliharalah 99 nama Allah. Pelihara dengan makna ketahui. Termasuk Al-Musa'ir. Dia salah satu nama Allah. Yang kedua, kamu mesti mengetahui makna Musa'ir. Yang ketiga, kamu mesti bersikap dalam hidup sesuai dengan kehendak nama Allah Al-Musa'ir. Itu sebabnya insya-Allah selain tafsir akidah ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, tahun 2021 Januari Ustaz akan mula mengajar Al-Asma'ul Husna dari awal.
Kitab ini Ustaz akan ajar dari awal. Sebab 100 lebih kurang halaman pertama semuanya tentang kaedah-kaedah mempelajari nama Allah. Kalau tak salah, nama Allah yang pertama iaitu Allah, dia terletak pada halaman atau muka surat yang ke-93. Apa dia 92 halaman sebelumnya, Pak Ustaz? Iaitu kaedah-kaedah mempelajari nama-nama Allah. Okey. Nah, sekarang kita ingin tahu apa makna Al-Musa'ir. Okey. Menurut bahasa, perkataan Al-Musa'ir maknanya orang yang menentukan harga atau nilai sesuatu. Fiha yang menentukan nilai atau harga sesuatu. Itu Al-Musa'ir. Menurut asalnya. Jika dikatakan sa'arat ta'ama, maksudnya huwa allazi yaqumu alaihi thaman. Dialah yang bertanggungjawab sebagai penentu harga makanan itu. Itu dalam bahasa. Dinamakan demikian karena dialah yang meninggikan dan meningkatkan harga sesuatu. Sa'arat ta'am. Memang ada manusia yang berbuat demikian. Bukan Allah sahaja. Tapi apakah dibenarkan? Nanti kita akan bahas. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, si'ron bukan syi'ron ya. Si'ron itu maknanya saman. Bukan saman bahasa kita. Dengan makna denda, bukan. Si'ron maknanya harga. Kam si'ruha, berapa harga barangan ini? Jadi perkataan at-tas'iru membawa makna takdiru si'r, menentukan harga atau nilai. Jika dikatakan as'ara ahlus suqi wa sa'aru, pedagang di pasar telah menentukan harga, yakni merekalah yang bersepakat menetapkan harga itu. Sedangkan as-sa'ir pula maknanya adalah neraka. Makna asalnya menyala-nyala. As-sa'ir maknanya menyala-nyala. Jika dikatakan sa'aran nara wa as'araha, maknanya auqadaha wa hayyajaha. Neraka dinyalakan oleh Allah. Demikianlah juga dikatakan as'aral harba, perang meletus atau berkobar. Dialah yang menyalakan atau yang mengobarkan peperangan. As'ara dari kata sa'r juga. Jadi luas maknanya. Mengobarkan boleh, menyalakan boleh. Nah, apa kaitannya Ustaz dengan Al-Musa'ir, nama Allah? Apa kaitannya nama neraka itu dengan meninggikan harga? Itu sebabnya para pedagang hati-hati. Kalau meninggikan harga sesuka hati, neraka tempatnya. Yang membuat akhirnya orang ramai jadi susah. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini dah mula kita membahas tentang sabda Nabi. Innallaha huwal musa'ir. Sesungguhnya Allah
Dialah yang maha menentukan nilai atau harga. Di sini disebut dhamir, dhamirul fasl, yaitu huwa. Huwa maknanya dia, yang membawa makna at-taukid wal hasr, menguatkan dan pengkhususan. Innallaha huwal musa'ir. Sesungguhnya Allah, dialah yang menentukan harga. Perkataan huwa itu setelah Allah adalah untuk menguatkan lagi. Takkid maknanya untuk confirmkan lagi bahawa penentu harga itu hanya Allah. Maksudnya, pada hakikatnya hanya Allah yang berhak mengatur dan berkuasa segala sesuatu. Tiada yang bersekutu dengannya dalam hal penentuan harga. Meninggikan harga atau sebaliknya merendahkan harga pada hakikatnya adalah milik Allah. Mungkin kita masih lagi tertanya-tanya, macam mana begitu Pak Ustaz? Dengarkan terus, nanti ada jawabannya. Oleh itu, seseorang pedagang tidak boleh sewenang-wenang dalam menaikkan atau menurunkan harga sesuatu barangan. Sebab Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Maha Pengasih kepada hamba-hambanya, Nabi Muhammad sangat sayang kepada hamba-hambanya, kepada umatnya. Allah dan Rasul tidak mau, bukan saja tidak mau merugikan orang ramai, tapi Allah dan Rasul juga tidak mau berbuat zalim terhadap pedagang. Jadi turun naiknya harga itu sesuatu yang dianggap wajar bagi orang yang beriman. Sebab dia ada kaitannya dengan kuasa Allah. Apa kaitannya dengan kuasa Allah, Ustaz, dalam penentukan harga? Sebentar lagi ada jawabannya. Oleh itu, seorang pedagang tidak boleh sewenang-wenang dalam menaikkan atau menurunkan harga suatu barangan. Dan inilah maksud dari keengganan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menentukan harga. Nabi enggan ketika baginda diminta untuk berbuat demikian. Baginda tidak mau menzalimi sesiapa pun, apakah rakyat biasa, orang ramai. Nabi juga tidak mau menzalimi pedagang, penjual. Nah, sekarang setelah kita lihat dari sudut bahasa, sekarang kita fokus kepada al-musa'ir bila dikaitkan dengan nama Allah. Nama Allah al-musa'ir. Al-musa'ir maknanya maha menentukan nilai atau harga. Maha menentukan nilai atau harga. Dikaitkan dengan nama Allah, maka ia membawa maksud seperti berikut. Ini dia makna sebenar al-musa'ir di sisi Allah. Pertama, dialah yang menjadikan sesuatu lebih berharga daripada nilai awalnya. Dialah yang menentukan harga menjadi lebih tinggi daripada harga awalnya, atau lebih berkualiti daripada keadaan sebelumnya, atau lebih tinggi kedudukannya daripada kedudukan sebelumnya.
maka Allah Subhanahu Wa Taala menyempitkan atau melapangkan rezeki seseorang sesuai dengan kehendak dan kebijaksanaannya. Kadang-kadang harga getah turun. Kadang-kadang harga getah naik melambung. Kadang-kadang harga durian tinggi, kadang-kadang rendah. Ada kaitan tak dengan cuaca? Ada kaitan tak dengan musim? Cuaca dan musim itu siapa yang menentukan? Buah duku, buah mempelam, dukong. Kadang-kadang 3 kilogram RM10. Terkadang-kadang 1 kilogram RM10. Ada kaitan tak dengan cuaca? Ada kaitan tak dengan musim? Siapa penentu musim? Siapa menentukan banyaknya turun hujan atau kurangnya turun hujan? Yes, dari sudut itu harga jadi turun naik itu puncanya adalah Allah. Ini yang dimaksudkan innallaha huwal musa'ir. Ada kaitan. Yang kedua, segala perbuatan Allah termasuk ke dalam sifat kesempurnaan. Semua sifat Allah, khasnya sifat subutiyah, adalah sempurna belaka. Mungkin ada pihak tertentu tidak merasa senang kalau terus saja hujan turun. Tapi ada pihak tertentu yang suka dengan hujan turun. Allah Maha Adil. Allah Maha Bijaksana. Hal ini termasuklah sifat yang berkaitan dengan perbuatan, hukum serta perintahnya. Tidak seorang pun daripada makhluknya yang dapat membantah dan menolaknya. Yang dapat berbuat demikian hanya Allah. Yang ketiga, nama Allah Al-Musa'ir juga mau membawa maksud. Nama Allah Al-Musa'ir juga membawa maksud dialah yang memasukkan musuh-musuhnya, yakni orang-orang kafir ke dalam neraka Sa'ir. Itu kerja Allah. Sebab mereka dulu di dunia tidak mau beriman pada Allah dan Rasul. Sa'ir maknanya neraka yang menyala-nyala. Sesuai dengan keadilannya. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Fath ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man lam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Barang siapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, tak mau beriman pada Allah dan Rasulnya, tak beriman pada Al-Quran dan Sunnah Nabi, maka sesungguhnya kami menyediakan untuk orang-orang kafir itu neraka yang menyala-nyala. Na'udzubillah min dzalik. Syarat pertama dan utama untuk masuk syurga mesti mantapkan iman terhadap Allah dan Rasul. Disebut iman Allah dan Rasul. Kalau ada pen, pensil, dan kita pula ada buku ini, catat di sebelahnya, ayat 10 dari surat Saf. Kalau Ustaz tidak keliru, ayat 10 dari surat Saf.
Surat Saf ayat 10. Betul. Ayat 10 dan 11. Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Hai orang-orang beriman, mau tak kamu aku tunjukkan satu perniagaan, satu usaha yang dengan usaha itu kamu akan terhindar dari azabku yang pedih, yakni masuk neraka. Mau tak aku beritahu kamu agar kamu terhindar dari neraka, daripada api, daripada azabku yang pedih? Tunjikum min azabin alim. Lalu Allah jawab, Allah tafsirkan sendiri pada ayat berikutnya, ayat 11. Tu'minuna billahi wa rasulih. Kamu mesti beriman pada Allah dan Rasulnya. Beriman pada Allah maknanya beriman juga kepada Al-Quran, sebab Quran kalamullah. Beriman pada Rasul juga bermakna iman kepada hadis-hadisnya, sunnahnya. Selain daripada itu, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bi amwalikum wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Betul? Setelah beriman pada Allah dan Rasul, kamu mesti bersungguh-sungguh di jalan Allah, sama ada melalui hartamu atau diri kamu. Jihad di jalan Allah dengan harta dan diri membawa makna amal soleh. Berjihad dengan harta termasuk amal soleh, antara lain infak, zakat, wakaf, sedekah. Dan diri kamu berusaha menghadirkan diri dalam majlis ilmu, diri, bukan suruh orang lain, mesti diri, mesti hadir, mesti dengar. Lalu apa kata Allah? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang demikian itu better for you. Apa dia yang demikian itu? Iman dan amal saleh. Iman pada Allah dan Rasul yang utama, itu satu, iman. Yang kedua, jihad di jalan Allah dengan harta dan diri kamu, maknanya amal saleh, sama ada dari sudut keuangan atau dari sudut perbuatan, itu adalah lebih baik bagi kamu jika kamu tahu. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang tahu ini. Ini sekedar tambahan. Bila kita bercakap siapa yang tidak beriman pada Allah dan Rasul, maka Allah akan sediakan untuknya neraka sa'ir. Apa makna sa'ir? Bernyala-nyala. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sebelum terlambat, milikilah syarat ini. Sebabnya Ustaz selalu tekankan akidah, iman. Ini dia rahasianya. Malah Allah Subhanahu wa taala sebut segala amal baik orang-orang kafir di akhirat nanti haba'am mansura. Ia bagaikan debu yang diterbangkan angin. Tidak ada value langsung gara-gara tidak beriman. Okey. Sekarang kita masuk kepada hukum takwini dan tasyri'i. Apa pula ni Ustaz? Ini gunanya kita belajar. Orang yang belajar, yang ada ilmu tak sama dengan orang yang tidak ada ilmu. Allah sebut dalam surat Ar-Ra'd,
Hal yastawi alladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun? Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Pertanyaan di situ kata ulama tafsir dengan makna litaqri' wa taubih. Karena Allah ingin menghina orang-orang yang tidak suka tambah ilmu. Okey, kita berbalik. Apa dia hukum takwini dan hukum tasyri'i? Ini dia. Walaupun pada asalnya bahawa Allah sebagai penentu harga, memang itu menurut keyakinan kita. Allah lah yang menentukan harga. Namun dari sisi lain, kita perlu tahu bahawa hukum Allah terbagi kepada dua. Pertama, hukum takwini. Al-hukmu takwini. Maksudnya, Allah SWT telah menjadikan segala sesuatu sesuai dengan kehendaknya dan kebijaksanaannya. Allah cipta memang begitu. Allah bila mencipta, dia cipta berdasarkan ilmunya dan kebijaksanaannya. Bukan suka-suka hati. Tidak ada seorang pun selain dia yang bersekutu dalam hal penciptaan atau mengadakan sesuatu. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, yang wujud ni dua saja. Khalik dan makhluk. Khalik, creator, pencipta. Dan selain pencipta, makhluk yang dicipta. Creation. Dua saja. Cuma Al-Quran dikatakan bukan makhluk. Apa sebab Quran bukan makhluk? Sebab dia kalamullah. Kalamullah itu sifat bagi Allah. Sebagaimana zat Allah bukan makhluk, sifatnya juga bukan makhluk. Nah, di situ datangnya. Kita teruskan. Allah berkuasa menurunkan hujan atau mengurangi hujan, menyuburkan tanah, atau sebaliknya, menumbuhkan tanam-tanaman, atau sebaliknya, memperbanyak hasil tanaman, atau menguranginya. Itu semuanya kerja Allah berdasarkan hukum takwini. Allah buat memang macam itu. Harga akan murah. Nah, ini ada kaitannya. Bila musim itu Allah yang menentukan, dia ada kaitan dengan harga. Harga akan murah jika barangan banyak dan melimpah. Yang kita sebut selalu banjir dukung, banjir durian, banjir mempelam atau mangga, banjir rambutan. Harganya akan menjadi 3 kilogram RM10. Tapi kalau sedang bukan musimnya, boleh mencecah 1 kilo RM12. Ini yang dimaksudkan Allah penentu harga. Sebab harga itu ada kaitannya dengan musim. Nah, sekarang kita mula faham. Oh, macam itu. Sebaliknya, harga akan melambung tinggi jika barangan sedikit. Mengapa sedikit? Karena barangkali musimnya tidak mengizinkan. Banjir, sehingga buah-buahan jatuh lebih awal. Banyak dan sedikit barangan sangat tergantung dengan musim dan cuaca. Musim dan cuaca ditentukan Allah. Dari sudut inilah maka Allah dikatakan sebagai penentu harga. Nah, kita sekarang mula faham. Tapi macam mana Ustaz? Ada pedagang yang suka naikkan harga sesuka hati? Tunggu. Coming soon. Dengar,
para pedagang, apa hukumnya? Menyimpan barangan yang banyak, tak mau dijual sehingga orang ramai susah, nak menunggu musim, ketika kekurangan baru keluar dari gudangnya, dari storenya, tunggu sebentar. Sebentar lagi akan sampai. Di situ sebabnya kita perlu kepada hukum yang satu lagi, yaitu hukum tasyri'i. Hukum bukan hanya takwini, tapi juga namanya hukum tasyri'i. Maksud hukum tasyri'i, Allah SWT telah menetapkan hukum-hukum syariat. Syariat maknanya hukum agama. Ribuan ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan hukum yang berkaitan dengan muamalat dan jual beli. Soal jual beli ini ditermasuk bab muamalat. Antaranya haram hukumnya menipu. Dah satu dah. Haram hukumnya berbohong. Haram hukumnya menaikkan harga sesuka hati. Nah, mula. Para pedagang, tolong dengar. Menyembunyi atau menyorok barangan agar kemudian dapat dijual dengan harga yang tinggi. Lebih-lebih lagi bila berhadapan dengan hari raya. Rupanya dosa. Meraih penghasilan orang kampung dengan harga murah. Datang ke kampung-kampung, beli harga dengan harga murah, lalu dijual di kota dengan harga yang tinggi. Ustaz tidak kata tak boleh ambil untung, boleh. Tapi dengan cara menipu orang kampung, para nelayan, penoreh getah, lalu mendakwa, barangan ini sekarang ni tak begitu laku. Oleh sebab itu jual sajalah pada saya dengan harga murah. Haram hukumnya. Oleh itu, jika gejala tidak sihat seperti ini terjadi, ani, apa dia peranan pemerintah? Apa dia peranan enforcement, pihak yang melaksanakan penguatkuasaan? Malah apa peranan para mufti? Apa peranan para ulama dalam hal ini? Sebab ini hukum tasyri'i. Oleh itu, jika gejala tidak sihat seperti ini terjadi, sehingga rakyat mula gelisah dan susah karena harga terus meningkat, maka pihak berkuasa wajib bertindak dan para ulama wajib bersuara menasihati pemerintah untuk mengambil tindakan sewajarnya kepada pedagang-pedagang tersebut. Alhamdulillah, kita lihat pihak penguasa sudah berbuat bila gejala ini wujud. Antara lain, mereka pantau harga-harga. Antara lain, mereka syaratkan mesti letak harga pada setiap barangan. Itu semua usaha pihak pemerintah. Para ulama juga perlu bercakap pada pemerintah, ambil tindakan. Sebagaimana tindakan yang diadakan atau dilakukan oleh pihak penguasa, gara-gara pedagang-pedagang yang membuang barangan-barangan bekas atau kotoran dari kilangnya ke sungai, membuat akhirnya air sungai tercemar. Air yang diminum oleh rakyat jelata. Ambil tindakan, tarik lesennya, humban dalam penjara. Sudah betul dah tindakan-tindakan yang diambil oleh pihak enforcement. Itu pemerintah. Dah betul. Jangan persalahkan pemerintah. Karena mereka tidak jaga rakyat.
Itu sebabnya pihak pemerintah yang suka makan rasuah akhirnya membuat rakyat merana, tidak mengambil tindakan yang sepatutnya diambil tindakan karena under table. Sangat besar dosanya. Tunggu saja nanti di akhirat. Sebab gara-gara dia, akhirnya rakyat ramai jadi merana. Na'udzubillah min dzalik. Okey, kita teruskan. Jika umara, pihak pemerintah dan ulama, orang yang ada ilmu agama membisu, maka mereka akan ditanya nanti di akhirat. Para ulama sepakat bahawa campur tangan pemerintah dan penguat kuasaan dalam hal ini seperti ini termasuk ke dalam perkara yang dikecualikan daripada keumuman hadis bab di atas. Ustaz ulang. Ulama sepakat mengatakan campur tangan pemerintah yang menghalang kenaikan harga sesuka hati. Begitu juga para ulama yang menasihati pemerintah agar diambil tindakan kepada orang-orang yang menaikkan harga. Dia dikecualikan daripada keumuman hadis tadi. Apa dia keumuman hadis tadi? Sesungguhnya yang menentukan harga itu adalah Allah. Betul? Betul? Tetapi tindakan yang dilakukan oleh pemerintah dan ulama tidak bercanggah dengan keumuman ayat itu. Sebab Allah Subhanahu wa taala dia merujuk kepada hukum takwini. Dia yang menentukan musim dan cuaca. Dan rakyat tidak boleh dizalimi, mesti dibimbing, mesti dijaga. Itu tanggungjawab umara dan ulama. Membimbing mereka. Bila ada orang buat hal-hal sesuka hati untuk mendapatkan keuntungan, mereka mesti tegur. Sebab dia termasuk dalam bab man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Hadisnya semua kita tahu, siapa melihat satu kemungkaran hendaklah dia robah dengan tangannya. Tangan dengan makna dengan power, authority, kuasa, itu pemerintah. Siapa yang tidak mampu merubah kemungkaran itu dengan kuasa karena dia orang biasa seperti ulama, hendaklah dengan lidah. Dan apabila tidak mampu juga bercakap dengan lidah, diam saja, tak suka dalam hati, itu maknanya dia tak setuju dengan hati. Cuma Nabi kata cara terakhir tidak setuju dengan hati menunjukkan itu selemah-lemah iman. Hadis sahih. Okey. Sekarang kita berpindah kepada kehebatan Al-Musa'ir. Allah sebagai Al-Musa'ir, di mana kehebatan Allah? Nama Allah Al-Musa'ir sangat berkaitan rapat dengan kekuasaan Allah dan menentukan takdir. Allah dialah yang mengatur segala-galanya di alam ini. Dialah yang meninggikan nilai atau harga sesuatu. Dia pula lah yang merendahkan harga sesuatu. Sebab tadi ada kaitan dengan musim dan cuaca. Harga sesuatu meningkat atau mahal di kalangan manusia. Ada kaitannya dengan kekurangan atau sedikitnya barangan tersebut. Atau ada kaitannya dengan permintaan yang meningkat. Ini semua sangat berkaitan dengan kehendak Allah dan hikmahnya. Allah ingin menguji hamba-Nya. Ini dia, poin penting. Allah ingin menguji hamba-Nya melalui pengagihan rezeki. Ada orang yang harganya, yang rezekinya luas,
lapang, ada yang sempit. Allah ingin menguji hambanya melalui pengagihan rezeki untuk masing-masing mereka. Dan Allah pula lah yang mengatur sebab-sebab atau usaha-usaha bagi mereka. Kadang-kadang dia menyediakan sebab-sebab atau usaha-usaha tertentu untuk mengayakan orang yang fakir, dan kadang-kadang dia, yakni Allah, menyediakan sebab-sebab atau usaha-usaha tertentu untuk memfakirkan orang-orang kaya yang kaya raya. Allah boleh miskinkan orang kaya, Allah boleh kayakan orang miskin. Dialah Allah yang maha kuasa terhadap segala sesuatu. Inilah pentadbiran Allah ke atas makhluknya dan kebijaksanaannya dalam menentukan segala bentuk takdir. Berikutnya, sikap mukmin terhadap al-musair. Bagaimana sikap kita terhadap Allah yang punya nama penentu harga? Sikap kita bagaimana? Di sini berbezanya orang tahu dengan orang jahil. Di sinilah pembeza antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Ingat ya, pembahasan Al-Asma'ul Husna termasuk bab akidah, bab iman. Kita teruskan. Bagaimana seharusnya sikap mukminin terhadap nama Allah Al-Musair? Bagaimana seharusnya sikap kita? Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 180 dari surat Al-A'raf. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Hanya milik Allah al-asmaul husna. Maka mohonlah kepadanya dengan menyebut al-asmaul husna. Panggil Allah, ya Hayyu ya Qayyum, termasuk ya Musair. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengajar sesiapa yang memeluk Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar umatnya, kita umat Islam khasnya, agar mengerjakan ibadah salat. Dalam salat pula menyuruh mereka supaya berdoa sesudah salat dengan doa ini. Habis salat, jangan lupa doa ini. Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku, kasihanilah aku, berilah aku petunjuk, berilah aku kesehatan, dan limpahkanlah kepadaku rezeki. Satu di antara yang kita minta, rezeki. Hadis riwayat Imam Muslim dari Abu Malik Al-Ashja'i dari ayahnya. Setiap doa memohon rezeki, ini dia. Ini poin penting. Setiap doa memohon rezeki sebenarnya terkandung di dalamnya memohon dengan nama Allah Al-Musair. Bukan hanya ya Razzaq, ya Razzaq, termasuk Al-Musair juga mengandung di dalamnya kita mohon agar Allah beri kita rezeki. Seperti doa Allahumma rzuqni, Allahumma, atau ya Musair sama dengan ya Razzaq. Wahai Allah, berilah aku rezeki, urzuqni. Nah, sekarang apa bezanya rezeki dengan usaha? Tolong fokus, sebab perkara ini termasuk perkara yang sangat penting.
difahami. Apa dia, Pak Ustaz? Rupanya dalam Islam beza antara usaha dengan rezeki. Usaha lain, rezeki lain. Bahasa singkatnya, usaha itu kerja-kerja kita untuk mendapat sesuatu. Itu usaha. Rezeki adalah sesuatu yang telah kita manfaatkan. Dengar penjelasan ini. Barang siapa yang percaya dan yakin bahawa penentu nilai atau harga adalah milik Allah, kita dah jelaskan tadi, niscaya dia pasti akan mencari kerja. Niscaya dia mesti mencari kerja yang mulia dan halal. Semua kita yakin bahawa rezeki datangnya daripada Allah. Rezeki datangnya semuanya daripada Allah. Cuma para ulama dengan kepahaman mereka yang mendalam telah membezakan antara usaha dengan rezeki. Usaha dipanggil kasab atau as-sa'yu. Kasab boleh, iaitu usaha. Sedangkan ar-rizqu itu rezeki. Maksud rezeki ialah apa yang kita manfaatkan. Rezeki maksudnya apa yang kita sudah manfaatkan. Seperti baju yang kita pakai, makanan yang kita sudah makan dan telan, air yang telah kita minum, katil yang telah kita gunakan untuk tidur di atasnya, itu rezeki. Sedangkan ukuran keuangan kita adalah usaha. Sedangkan ukuran keuangan kita adalah usaha. Usaha kita adalah harta. Usaha kita adalah harta yang kita kumpul. Usaha adalah harta atau sesuatu yang kita miliki, tetapi belum kita manfaatkan. Usaha kita yakni harta yang kita kumpulkan, itu usaha. Pasti akan ditanya pada hari kiamat. Usaha kita pasti akan ditanya pada hari kiamat. Dari mana kita memperolehinya dan ke mana kita salurkan atau infakkan. Itu sebabnya kalau tidak salah pada hari Jumaat yang lalu, topik dalam recording live 4 perkara yang pasti akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Selain daripada umur, masa muda, ilmu yang akan ditanya, juga tentang harta. Tentang harta ni pula, Allah akan tanya dari 2 sudut. Dari mana kamu perolehi itu harta, dan ke mana kamu salurkan harta tersebut. Sila rujuk balik topik setiap manusia pasti ditanya dengan 4 pertanyaan di akhirat nanti. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita fokus kepada perbezaan usaha dengan rezeki. Usaha itu harta yang kita himpunkan tapi belum kita manfaatkan. Sedangkan rezeki pula rezeki yang telah kita manfaatkan. Umpamanya air. Ini rezeki. Ada yang sediakan tadi air, itu rezeki. Ini usaha. Dia barulah usaha ini menjadi rezeki bila sudah diminum.
Bismillah. Yang belum diminum bukan rezeki. Mana tahu salah seorang jemaah yang sedang menonton ini atau yang ada di dalam bilik ini, dia terbatuk-batuk. Lalu diambilnya airnya, lalu dia minum. Itu rezeki untuk dia, bukan untuk ustaz. Rezeki ini sesuatu yang sudah masuk, yang sudah kita pakai. Itu sebabnya Nabi pernah menyebut, manusia selalu berkata, mali, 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 itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Sebenarnya hartamu itu 3 saja. Apa yang kamu sudah pakai, lusuh. Apa yang kamu sudah makan, masuk ke dalam perut. Dan yang ketiga, apa yang kamu sedekahkan. Itu rezeki. Sebab confirm, ganjarannya kita akan terima nanti di akhirat. Rezeki. Itu rezeki. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebabnya kata Nabi, al-malu salih fi yadi rajul salih. Harta yang baik itu dia hanya berada pada tangan orang yang baik. Rajul salih, orang yang baik. Sebab dia tahu ke mana dia patut salurkan. Rezeki halal dan haram. Ini pembahasan satu lagi yang cukup menarik. Timbul pertanyaan. Kita ingin cari rezeki yang halal atau haram? Minta maaf, ini soalan bodoh. Pertanyaan kedua. Mendapat rezeki melalui cara yang halal ke atau yang haram, yang lebih mudah? Atau dalam bahasa lain, mana mudah mendapat rezeki? Cara halal ke atau haram? Nanti akan tahu jawabannya. Suatu hal yang tidak dapat dinafikan bahawa memperoleh rezeki yang halal adalah lebih sukar, lebih susah. Mendapatkan harta rezeki yang halal adalah susah jika dibandingkan dengan memperoleh rezeki yang haram. Memperoleh rezeki yang haram mudah. Jika ayat di atas dibalikkan, yaitu, Ustaz ulang sekali lagi, mencari rezeki yang halal susah. Mencari rezeki yang haram adalah mudah. Okey. Jika ayat itu dibalikkan, mencari rezeki yang haram susah, mencari rezeki yang halal mudah, itu maknanya bila dibalikkan, coba tengok apa jadinya. Jika ayat di atas dibalikkan, yakni jika rezeki yang halal adalah lebih mudah diperolehi berbanding rezeki yang haram, niscaya semua manusia akan berlomba-lomba menuju kepada yang halal. Karena apa? Karena mudah memperolehinya. Karena mudah memperolehinya. Bukan karena ingin mentaati Allah.
bukan karena cintanya kepada Allah, juga bukan karena mengharap redha Allah, tetapi lebih kepada mencari mana yang lebih mudah. Itu kalau rezeki yang halal mudah memperolehinya. Semua manusia bertumpu-tumpu mencari yang mudah. Tapi tengok dulu niatnya. Karena Allah kah? Karena mengharap redha Allah kah? Atau karena mudahnya? Karena mudahnya. Oleh sebab itu hikmah kebijaksanaan Allah menghendaki agar rezeki yang halal itu sulit diperolehi, sedangkan rezeki yang haram pula mudah diperolehi. Berapa banyak orang yang mempunyai harta yang berbilion-bilion dengan hanya cara rasuah? Mudah. Dengan cara menipu, dengan cara mencuri, dengan cara korupsi. Dia bukan fikir apa yang Nabi kata, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Dia bukan fikir itu. Pokoknya kaya. Kadang-kadang terdapat orang yang berusaha keras sepanjang tahun melalui cara yang halal, seperti sebagai nelayan, penoreh getah, buruh kasar, tetapi rezekinya sekedar cukup untuk dirinya dan keluarganya. Cukup-cukup. Tetapi sebaliknya terdapat golongan yang dapat mengumpul harta yang banyak dalam sekelip mata, tetapi melalui cara yang haram seperti amalan rasuah, korupsi, atau pungli, pungutan liar. Memang untuk mendapat rezeki yang haram sangat mudah. Adapun rezeki yang halal sangat sulit. Oleh itu, insan yang mulia di sisi Allah dan seterusnya mendapat sanjungan ialah mereka yang berusaha mencari rezeki melalui cara yang halal walaupun melalui cara yang sukar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Talabul halali wajibun ala kulli muslim." Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap muslim. Hadis riwayat At-Tabarani. Walaupun hadis ini dinilai dhaif, tapi bukan hadis palsu. Cuma ada kekurangan syaratnya untuk menjadi hadis sahih. Tapi dari sudut makna, betul. Walaupun hadis di atas dihukum dhaif atau lemah sanad atau sandarannya, namun maknanya sahih. Setiap muslim wajib makan sesuatu yang halal dan tidak dibenarkan makan sesuatu yang haram. Ini berdasarkan hadis sahih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." Faqala ta'ala, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibati wa'malu salihan." Wa qala, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum." Summa dzakara ar-rajulu yutilu as-safar, ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama', "Ya Rabbi, ya Rabbi." Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidzalik. Rawahu Muslim. Hadis ini panjang, kita terjemahkan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah itu maha baik. Innallaha thayyibun. Dan dia tidak menerima kecuali yang baik-baik. Sesungguhnya Allah menyuruh orang-orang yang beriman sebagaimana dia menyuruh para rasul. Apa dia? Lalu dibawa ayat Quran.
Hai rasul-rasul, makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amal yang saleh. Surat Al-Mu'minun ayat 51. Nabi sebut lagi ayat yang lain. Al-Baqarah 172. Orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan padamu. Kemudian baginda menyebut tentang seorang lelaki yang mengadakan perjalanan jauh, kotor pakaiannya, lalu mengangkat kedua tangannya ke arah langit sambil berdoa, "Oh Tuhan, oh Tuhan," sedangkan makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya juga haram, dan dia diberi makan dengan makanan yang haram. Lalu kata Nabi, bagaimana doanya akan dikabulkan jika demikian keadaannya? Maknanya gara-gara makan yang haram, memakai pakaian yang haram, doa tidak akan dikabulkan oleh Allah. Amal tidak akan diterima oleh Allah. Itu sebabnya jangan lupa doa habis salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Setelah itu kita minta apa? Setelah ilmu, rezeki yang baik, rizqan halalan. Apalagi kita minta yang ketiga, dan amal yang diterima. Ini memberi isyarat amal yang diterima ada kaitannya dengan ilmu dan pemakanan. Hadis sahih. Kita selalu ulang hadis ini. Dunia ini memang penuh dengan ujian dan cobaan. Dunia penuh dengan ujian dan cobaan. Kadang-kadang manusia ditawarkan dengan suatu pekerjaan yang besar pendapatannya. Tetapi sayangnya pekerjaan tersebut tidak diredai oleh Allah. Malahan pekerjaan itu boleh mendatangkan mudarat atau merugikan pihak lain. Apapun pekerjaanmu yang boleh membawa kamu kepada maksiat atau dosa, maka ia adalah suatu kerugian sebenarnya. Kerugian. Walaupun nampaknya dia bersenang lenang, enjoy dengan harta yang dia kumpul, tapi sebenarnya dia merugi. Nanti di akhirat akan disalai dalam api, dihumban dalam neraka sa'ir. Sebaliknya, apapun pekerjaanmu, walaupun pendapatannya sedikit, tetapi mendapat keredaan Allah, maka ia adalah keuntungan yang besar. Dan atas dasar itulah, jika ada seseorang yang baru memeluk Islam, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengajarkannya salat dan menyuruhnya agar berdoa. Kita ulang sekali lagi doa di atas tadi. Begitu juga kalau ada kawan-kawan kita yang baru memeluk Islam, pahamankan dia doa ini. Selain dua kalimat syahadat, dengan rukunnya, syaratnya, perkara-perkara yang boleh membatalkan dua kalimat syahadat, ajar dia doa ini. Allahumma ufirli warhamni, wahdini wa'afini warzuqni. Ya Allah, ampunkanlah aku dosa-dosaku. Sayangilah aku, berilah aku petunjuk. Sihatkanlah aku dan anugerahkan rezeki kepadaku. Minta rezeki, bila kita sebut nama Allah Al-Musa'ir, termasuk di dalamnya kita minta rezeki. Tentu saja rezeki yang halal. Dalam usaha kita mencari rezeki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, coba tengok. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memberi suatu gambaran. Rahimallahu rajulan samhan iza ba'a wa iza ishtara wa iza iqtada. Allah merahmati seseorang lelaki yang toleransi, bertolak ansur jika menjual, tolak ansur di dalam menjual, ketika membeli, dan ketika menetapkan hukum. Selalu dasarnya ada rasa kasihan, toleransi, bukan keras.
Itu sebabnya dalam Islam dibolehkan kita tawar-menawar dalam hal jual beli. Boleh tawar-menawar. Tolonglah murahkan sedikit harganya. Oh, okay, no problem. Lalu dikurangi sedikit. Itu maknanya samha, toleransi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyanjung pedagang yang jujur. Apa kata Nabi? At-tajirul aminu saduqul muslim ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada yaumal qiyamah. Pedagang yang jujur, benar, lagi muslim, kelak akan bersama para nabi, akan bersama para siddiqin dan syuhada pada hari kiamat. Allahu Akbar. Tinggi nilainya pedagang yang benar. Tentu saja sebaliknya, pedagang yang suka menipu, yang suka meninggikan harga sesuka hati, mereka tidak akan dapat merasakan kelebihan ini. Sebab Nabi menyebut at-tajiru maknanya pedagang, al-aminu yang amanah, as-saduqu yang benar, tidak berbohong dan tidak suka menipu. Dia nanti di akhirat akan bersama dengan para nabi, siddiqin dan syuhada. Allahu Akbar. Sekarang kita berpindah kepada kesan iman kepada al-musa'ir. Apa dia? Kita dah belajar 1 jam 14 minit. Dah dengar penjelasan Ustaz. Lengkap dengan nota lagi. Ada tak sikit sebanyak kesannya pada diri kita? Bagaimana sepatutnya kita bersikap pada masa akan datang? Itu maksudnya. Baru namanya kesan. Kesan positif. Oh begitu rupanya maksud Allah itu al-musa'ir. Kita tak boleh salahkan pedagang apabila mereka naikkan harga. Yang ketika itu susah mendapatkan barangan yang kita perlukan. Sebab dia ada kaitannya dengan hukum takwini, musim dan cuaca. Dan sikap kita juga tidak berpuas hati apabila pihak pemerintah atau ulama berdiam diri terhadap pedagang-pedagang yang menaikkan harga sesuka hati sehingga menyusahkan orang ramai. Itu maksudnya sikap. Kesan iman kepada nama Allah Al-Musa'ir. Di antara kesan positif keyakinan seseorang kepada nama Allah Al-Musa'ir, maka akan terserlah pada diri orang tersebut beberapa sifat terpuji berikut. Antaranya pertama, dia akan menjadi hamba Allah yang bertakwa dalam muamalatnya. Muamalat termasuk jual beli. Khasnya jika dia seorang pedagang. Dia tidak suka memeras manusia ramai dengan menetapkan harga barangan sesuka hati. Itu kesannya. Ataupun menyembunyikan barangan keperluan pokok semata-mata menginginkan mendapat keuntungan yang lebih. Sengaja dia himpun sebanyak-banyaknya. Dia tak kisah orang ramai jadi susah. Yang penting dia boleh untung nanti. Bila perbekalannya sudah sangat kurang di pasaran, di situ dia akan keluarkan dan dia mendapat keuntungan yang besar. Orang yang faham nama Allah Al-Musa'ir, dia tidak akan berbuat demikian. Yang kedua, dia akan menjadi manusia yang bertolak ansur ketika berjual beli. Amanah, jujur,
Bahkan dalam semua keadaan, apakah ketika hadarnya, yaitu mukim, sedang berdomisili, tidak berpergian, atau ketika safarnya, ketika dia musafir. Dalam semua keadaan, dia akan selalu bertolak ansur. Itu sebabnya ketika perbincangan dalam menentukan harga buku-buku, ini termasuk juga ke dalam musair. Pak, kita berapa nak jual harga ini, kata anak-anak. Terutama buku ini, yang sangat laris. Habis terus, walaupun dicetak 2,000, 2,000, 3,000. Dan Ustaz dah masukkan, dan anak-anak masukkan dalam Shopee atau Lazada. Ada 4 orang atau 4 pihak yang menjual buku ini. Ada dengan harga RM15, ada dengan harga RM18, malah ada harga sampai RM32. Macam mana Pak? Kita perlu naikkan tak harga ini? Ustaz kata jangan. Tetap RM10. Tentu saja ditambah kos. Ini namanya bertolak ansur demi manfaat orang ramai. Kita tetapkan harga RM10. Kita yang cetak, kita yang jual, jangan ambil untung banyak asal dapat manfaat ukhrawi. Dan ada orang yang jual lebih dari harga itu memang hak mereka. So, mereka pun ingin keuntungan. Tapi kita cukuplah dengan hanya RM10 tambah kos pengiriman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bukan ndak promote sangat tentang buku ini, ndak semua orang tahu, tapi dia ada kaitan dengan musair, menentukan harga. Tolak ansur itu sangat mustahak. InsyaAllah dengan mempermudahkan orang ramai, Allah akan permudahkan rezeki kita. Yang penting halal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia akan senantiasa, yang ketiga pula kesannya, dia akan senantiasa memastikan bahawa usaha yang diceburinya untuk mendapatkan rezeki dari sumber-sumber yang halal, walaupun pendapatannya sederhana berbanding pendapatan yang banyak dari sumber-sumber yang haram. Sebab bagi dia, yang mustahak itu faktor halal. Baginya rezeki yang sederhana, tetapi diberkati ya Allah, adalah jauh lebih baik dari rezeki yang banyak, tetapi datangnya dari sumber yang dimurkai oleh Allah. Orang yang meninggikan harta, orang yang meninggikan harga barangan, di dunia lagi sudah dapat sumpah serana, laknat dan kutukan orang ramai. Ini belum lagi di akhirat nanti, dia akan berhadapan dengan azab dan siksaan Allah. Itu dimaksudkan rugi. Walaupun hartanya banyak, tapi bila dia datang dari sumber yang haram, dia sebenarnya rugi. Itu sebabnya mengapa kita dalam berdoa, terutama doa kunut. Ustaz
setiap pagi buat kunut ketika witir pada i'tidal terakhir. Di antara doa dalam kunut, wa barik lana fima a'tait. Berkatilah aku terhadap apa saja yang engkau anugerahkan padaku. Berkat yang kita minta itu berkat. Kau beri aku isteri, berkati istriku agar jadi isteri yang salihah. Engkau beri aku rumah, berkati rumahku. Engkau beri aku kereta, berkati keretaku. Engkau beri aku rezeki, berkati rezekiku. Yang penting berkat. Engkau beri aku anak cucu, berkati anak cucuku agar jadi anak cucu yang saleh dan salihah. Yang penting berkati, bukan banyaknya. Rezeki yang sedikit tapi diberkati, kita perolehi melalui cara yang betul, lebih baik daripada harta yang bertumpuk-tumpuk tetapi dari sumber yang haram. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, bagus dijadikan sebagai pedoman. Apa dia Pak Ustaz? Laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukanlah yang dikatakan kaya itu orang yang punya harta melimpah ruah. Tapi kaya yang sebenarnya adalah kaya hati. Kaya hati. Pemaaf, tolong ansur, sabar, tawakal, takut pada Allah, kaya hati. Hadis yang lain pula menyebut, afdaluz zikri al-khafi wa afdalur rizqi ma yakfi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Afdaluz zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Wa afdalur rizqi ma yakfi. Sebaik-baik rezeki mencukupi. Tidak apa saja dapat. Tidak apa saja dapat. Tak semestinya ada simpanan dalam bank sampai beratus-ratus ribu ringgit, jutaan ringgit. Manfaatkan. Selagi hayat di kandung badan, manfaatkan untuk membantu orang lain, membantu agama Allah. Itu sebabnya kata Nabi, harta yang baik hanya terdapat pada orang-orang yang baik. Sebab dia tahu cara apa dia perolehi harta dan kemana dia akan salurkan hartanya. Sehingga dia beruntung dunia dan akhirat. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Baginya rezeki yang sederhana tetapi diberkati Allah. Ingat selalu ketika memohon, wa barik lana fima a'tait. Ini maksudnya. Malah doa yang diajarkan oleh Nabi, Allahumma barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Allahu Akbar. Nabi anjurkan agar kita banyak membaca doa ini. Allahumma barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Ya Allah, berkatilah kami ketika kami mati dan berkatilah kami setelah kami mati. Ketika mati, naza, kita minta agar Allah berkati, mudah membaca, mengucap la ilaha illallah. Dan berkatilah kami setelah kami mati, iaitu ketika berada di alam kubur. InsyaAllah kubur kita akan menjadi raudatan min riyadil jannah, bagaikan taman-taman syurga. Setelah dibangkitkan dari kubur nanti pada hari kiamat, dimudahkan ketika timbang menimbang amalan dan dipermudahkan meniti siratal mustaqim. Itu maknanya orang yang diberkati oleh Allah setelah kita mati. Allahumma barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Ya Allah, berkatilah kami ketika kami akan mati dan setelah kami mati. Dia hampir-hampir sama dengan Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah.
Kita teruskan dengan sedikit lagi. Doa dengan nama Allah Al-Musa'ir. Nah, yang ini mungkin kita boleh baca sendiri. Cuma Ustaz baca sekaligus saja. Selain berusaha mencari sesuatu yang halal, maka berdoa juga mempunyai peranan yang sangat penting untuk mendapat harga barangan yang munasabah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diminta oleh para sahabat agar baginda menetapkan atau menentukan harga untuk mereka. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab, "Ud'u Allah." Kata Nabi, mereka minta Nabi tetapkan harga di pasar. Selain jawaban Nabi, tak, innallaha huwal musa'ir. Yang menentukan harga itu urusan Allah, bukan urusan aku. Dalam riwayat yang lain, kepada orang yang minta supaya Nabi tetapkan harga, apa kata Nabi? Ud'u Allah. Berdoalah kepada Allah. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Maknanya, peranan doa ini juga sangat mustahak selain usaha. Sesuai dengan perintah Nabi di atas, maka kita boleh berdoa dengan doa yang sesuai dengan makna dari nama Allah Al-Musa'ir. Al-Musa'ir seperti doa di bawah ini. Jadi Ustaz sudah sediakan doanya, sangat bagus. Tolong ikuti. Allahumma antal musa'ir al-qabidul basitur razzaq al-qabidul basitur raziq yassir as'arana wa wasi' arzaqana wa a'inna ala tadbiri ahwalina wa annat taqiyaka fi qutina wa quti auladina wa ma wallaitana. Allahumma ba'id bainana wa baina adzabis sa'ir. Doa ini sangat sesuai bila kita punya hajat sebagaimana yang kita sebutkan di atas. Ya Allah, sesungguhnya Engkaulah yang Maha menentukan nilai dan harga, yang menyempitkan, melapangkan, dan Maha pemberi rezeki. Ringankanlah harga-harga keperluan kami. Luaskanlah rezeki kami. Bantulah kami dalam mengurus urusan kami. Jadikanlah kami bertakwa kepadamu dalam mencukupi keperluan kami dan keperluan anak-anak kami dan keperluan orang-orang yang Engkau jadikan mereka berada di bawah tanggungan kami. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada azab yang menyala-nyala. Jauhkanlah antara kami dengan azab yang menyala-nyala, yaitu neraka. Kita boleh menyusun lafaz selain lafaz ini yang sesuai dengan hajat dan keperluan kita. Asalkan kita tidak lakukan secara rutin dan tidak pula menentukan waktunya atau tempat dan perbuatannya. Maknanya, bila-bila masa kita boleh, tak semestinya habis subuh, tak semestinya habis maghrib, bila-bila masa saja. Nah, kesimpulan. Di sini Ustaz ada simpulkan ada 4 kesimpulan. Kesimpulan yang dapat diambil dari penjelasan di atas. Ini mustahak. Ia adalah konklusi daripada pelajaran kita lebih kurang 1,5 jam yang lalu. Ini kesimpulannya. Pertama, pendapat tentang kebolehan para penguasa menentukan harga
ketika harga barangan melambung tinggi adalah lebih utama untuk diikuti. Sebab tindakan tersebut lebih sesuai dengan roh syariah, semangat syariat, yaitu semangat agama, yang pada asalnya dan prinsipnya lebih menjaga kemaslahatan orang ramai daripada kebaikan individu tertentu. Jadi arahan penguasa agar memantau harga itu adalah lebih utama untuk diikuti tanpa menafikan yang menetapkan harga itu tetap Allah. Di sini perlunya pembahagian dua hukum tadi, hukum takwini dan hukum tasyri'i. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, dalam hidup umat Islam mesti patuh terhadap tiga pihak: Allah, Rasul, dan ulil amri. Pemerintah ini ulil amri. Taat Allah, taat Rasul, dan ulil amri. Ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Arahan ulil amri wajib dipatuhi demi menjaga kemaslahatan orang ramai. Termasuk pemerintah membatasi bilangan yang datang ke masjid untuk salat berjamaah, membatasi bilangan jamaah yang mengadakan salat Jumaat. Walaupun pada asalnya Allah suruh, Rasul suruh, tapi karena dia mengandungi kemaslahatan, walaupun Allah dan Rasul suruh, saf mesti rapat. Ulil amri yang suruh renggang, buat jarak, sempena wabak COVID-19. Jangan dikira itu bercanggah. Dia tidak bercanggah. Sebab kaedah menyebut la darara wa la dirar. Kamu tidak boleh memudaratkan dirimu dan kamu juga tidak boleh memudaratkan orang lain. Itu sebabnya disuruh pakai mask. Atur jarak. Jangan bergaul terlalu ramai. Kalau ada nikah kahwin, cukup 20 orang yang hadir atau 50 orang ketika pesta perkahwinan. Ketika nikah tidak boleh. Semuanya ini arahan ulil amri yang wajib dipatuhi. Tak boleh kita gunakan kiasan. Mengapa tidak dilarang orang ke supermarket, ke mall, ke masjid pula dilarang? Ustaz tak mengerti mengapa ada ustaz yang berpendapat begitu. Ini ada kaitannya dengan mudarat. Sedangkan dalam Islam ada kaedah dar'ul mafasidi muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan bahaya hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Memang besar manfaatnya salat berjamaah di masjid. Memang besar fadilatnya bila rapat safnya. Tetapi bila rapat saf, bila bergaul orang ramai, mendatangkan mudarat, menghindarkan mudarat hendaklah didahulukan. Begitu kata kaedah. Itu sebabnya bila faham Quran dan sunnah Nabi tapi tidak faham kaedah, dia akan jadi orang yang kaku dalam menetapkan hukum. Bangkai, darah, daging khinzir itu asalnya haram. Tapi bila dah sampai darurat, awak boleh mati bila tak makan, boleh hukumnya makan. Apa maknanya ini? Allah yang telah tetapkan.
Bila sampai ke peringkat emergency, hukumnya jadi berubah. Yang tak boleh, akhirnya jadi boleh. Yang tak boleh renggang, akhirnya boleh renggang. Itu maksudnya. Karena menghindarkan mudarat. Yang kedua, walaupun kemaslahatan individu diraikan atau diperjuangkan dalam banyak hadis, namun meraikan kemaslahatan dan kebaikan orang ramai mestilah diberi keutamaan. Oleh sebab itu, hadis-hadis yang melarang penguasa menentukan harga, walaupun harga di pasaran melambung tinggi, hendaklah dibatasi hanya pada keadaan yang biasa dan tidak menyusahkan atau membebankan rakyat. Ada ketentuan tersendiri. Jadi pemerintah bukan hanya mengambil kira nasib pedagang, tapi nasib orang ramai juga perlu diperhatikan. Yang ketiga, jika dikesan bahawa kezaliman mula muncul, iaitu meninggikan harga, karena pihak pedagang sengaja menaikkan harga barangan yang menyusahkan orang ramai, maka mafhumus syariah, iaitu kepahaman syariat, hendaklah didahulukan dari mafhumun nusus, daripada mafhum nas, dalil-dalil yang zahir. Macam yang contoh Ustaz sebutkan tadi. Mafhumus syariah atau istilah lain maqasidus syariah, maksud syariat, hendaklah didahulukan. Sebagai contoh, mafhum nas, daging khinzir, darah bangkai haram, itu syariat, dalil. Itu namanya mafhumun nusus. Mafhumus syariah, bila seseorang itu boleh mati kalau dia tak makan, maka diutamakanlah hukum membolehkan orang itu makan. Mafhumun nusus memang digalakkan beramai-ramai salat berjamaah, rapat-rapat. Itu mafhum nusus. Tapi mafhum syariah yang tak mau kita ni dilanda oleh bahaya, mafhum syariah hendaklah didahulukan. Allahu Akbar. Agama kita ni penuh dengan tertib dan panduan-panduan. Masalahnya, kita mau faham ke atau tak mau faham, itu saja. Berapa banyak orang yang tercari-cari pemahaman tentang ilmu-ilmu keduniaan, tapi pemahaman agama, subhanallah, tak diperhatikan. Pemahaman agama sangat mustahab. Pemahaman inilah membuat kita jadi tenang. Biarlah apa orang kata. Kita tahu yang syirik bid'ah itu sangat berbahaya. Setengah orang mengambil sikap, nanti apa orang kata bila kita cakap. Tapi bagi orang yang faham, cakap saja. Orang terima, alhamdulillah, tak terima, tugasmu selesai. Yang mustahak, sampaikan dengan cara tertib, sistematik, jangan kasar, tulis seberapa yang boleh. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kaedah agama, untuk jadi orang saleh mudah. Untuk jadi orang yang musleh payah. Saleh maknanya orang baik. Untuk jadi orang baik mudah. Untuk menjadi musleh, selain dia baik, dia juga memperbaiki orang lain, itu yang susah. Contoh mudah. Betul tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disanjung sebagai Muhammad Al-Amin sejak kecil lagi sampai dewasa?
Karena beliau memang orang baik. Semua orang sanjung. Termasuk uncle-nya, Abu Lahab, Abu Talib. Dan orang ramai, termasuk Abu Jahal, Abu Sufyan yang ketika itu kafir. Tetapi setelah diangkat jadi rasul, beliau ditugaskan menyampaikan kebenaran. Mula melarang jangan sembah berhala, jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan bunuh anak karena takut miskin. Langsung beliau dimusuhi. Karena apa? Beliau sudah bertindak menjadi muslih. Muslih maknanya orang yang memperbaiki orang ramai. Oleh sebab itu pendakwah yang faham hakikat ini, dia tidak akan takut menyampaikan kebenaran walaupun ada orang yang tidak suka. Ingat kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, di akhirat nanti Allah tidak akan tanya berapa orang yang follow ceramahmu. Allah bukan tanya berapa orang, tapi yang Allah tanya, kamu sudah sampaikan atau belum kebenaran yang kamu tahu kepada orang ramai? Berapa jumlah yang follow kamu? Tak mustahak. Yang mustahak, kamu dah sampaikan atau belum? Yes. Nah, yang terakhir, ada dua kemungkinan bahaya melanda orang ramai. Ada dua kemungkinan bahaya melanda orang ramai jika harga barangan keperluan harian terlalu tinggi. Ada dua kemungkinan bahaya. Pertama, mereka tidak akan membelinya walaupun mereka sangat memerlukan karena tidak mampu. Yang kedua, mereka terpaksa membeli juga walaupun dengan cara berhutang. Kedua-duanya ini adalah bahaya. Penyebabnya siapa? Pedagang-pedagang yang tidak bertanggungjawab, yang terlalu mementingkan diri sendiri. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini nampaknya agak panjang, 1 jam 45 minit. Kita berpindah sejenak kalau ada pertanyaan untuk Ustaz jawab, kalau Ustaz mampu. Kita berpindah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.